You are the one. You right there. Yes, yes, I'm talking to you. You can win the raffle for $130,000 over two years. Call now, 718-705-9090. Bada bing, how you doing? You have $130,000 in your pocket, in the bank account, start writing checks, have a nice day. ס'איז געווען אזוי מאדנע, ער האט אנגעהויבן צו רעדן וועגן טבריה, ער האט אנגעהויבן צו רעדן וועגן דעם טייך, נישט נאר מען רעדט וועגן וועגן עולם הזה, מען האט גערעדט מיט אים, מען איז דאך דורכגעגאנגען יעדער איינער באופן פרטי, און דער כלל דא איז דא געווען אזעלכע געוויסע שוועריקייטן וואס איז וואס איז ממש געווען א בחינה וואס האט געהאט א שייכות צו ממש צו קומען אזוי מאדנע, ער האט אנגעהויבן צו רעדן וועגן טבריה, ער האט אנגעהויבן צו רעדן וועגן דעם וועגן די מקווה, מיט די פישעלעך וואס האבן געביסן די פיס, אזעלכע סארטן זאכן וואס וואס האבן געמיינט עפעס אזוי, עס האט אויסגעקוקט אזעלכע נארישקייט האט עס אויסגעקוקט, אבער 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 עס האט געזען אזעלכע העכערקייט וואס מ'האט נישט געהאט קיין שייכות, איז ממילא אין די רגע וואס עס איז געווען העכערקייט האט דאס אריינגעשיינט אפילו וואס ער האט גערעדט, ער האט געקענט רעדן וועגן די פישעלעך וואס האבן געביסן די פיס אין די.